siyabulela ngesipho sobubi, sibulela Thixo wethu ngokusidala kwakho, wawugqiba ukusidala uphinde usifele ngonyana wakho uYesu Kristu, uze ngomoya wakho oyingcwele usivuselele usihlaziya ukuze sibe zizidalwa eziphilileyo phambi kwakho. Sibulela-ke Thixo wethu sithwele olusapho lwakwaNongauza kubekwa lapha kunabo. Xa-ke sikule ndawo ngeli xesha sizokuyaleza umzimba wesi sicala sakho, sithi-ke Thixo isenyana nomoya oyingcwele sikhokele nakulo umsebenzi njengokuba ube nathi kwisigaba sokuqala sasekhaya, uze-ke uwamkele lo msebenzi ungcwalise ngokwakho, naxa singcwalisa lo mhlaba apho azawulala khona aphumule khona ngokubona ngonaphakade. Amen. Thixo ongamandla onke, unyana wakho uYesu Kristu wathi ngokungcwatywa kwakhe walingcwalisa ingcwaba ukuba libe ngumandlalo wethemba kubantu bakho. Sikelela ke eli ngcwaba ukuze libe yindawo yokuphumla yoxolo nokugcinakala komzimba wesicaka sakho Phumezo, uDladla Nongauza, ngenxa yalowo wafayo wabuya wavuka nohleliyo ephila ngonaphakade. Amen. Amen. Nkosi mayibe nani. Nawe kanjalo. Sinikela kuwe-ke bafundisi. First put it down, and then you work it over so that you don't know it. Sanitizer. Okay. Yes. The guy up, just this one. Okay. On the face. On kept. On. Sorry. But no. Standards, let us pray. Thank you, Lord, once again for this morning. We have gathered around this grave, Lord. We commend ourselves to you, we commend the family to you. Sathandaza abawo xa sikwesi sigaba siphethe lo msebenzi ukuze usikhokele sibekana njalo ifamily. Yenza ke Nkosi ukuze elithuba lokukhumbulana njalo okokuba sonke kulo mhlaba singabandwendwe, singabahambi bangoko banguThixo ebomini bethu ngenxa kaSifela uKristu Nkosi yethu. Amen. That's up. Go! Hey! Good! Yeah, can I be lucky to get it?
move the flag. Okay, reaction from South Asia. Yeah, like that. No, other way around. Other way around. Yeah. Drop the red side, Dludlu. Dludlu, drop the red side. Drop the red part. Drop the red part only. Turn it around. Hold it up. Just a reminder for everyone around here. Trained soldiers will shoot shots, so you don't have to worry. They are safe and they are trained to do that, so don't worry about it. Right there and down. Dludlu, your side. Right, Phumezo, Dludlu, Phumezo, or arm. Okay, fine. Good. Innocent. We work on the commands of Bailey. Attention and salute. Sorry? I can't tell. Attention. One, two. One, two. Arm to sali area laga. The joint arm to sali.
2, 3, 1. Fall out. Military personnel will now pay their last respect in the seniority of rank. Thank you, Chaplain. Umuntu ozelwe ngumfazi ixesha lakhe lokuphila lifutshane, njengentyatyambo uyahluma abuye abune. Njengesithunzi uyabaleka, akahlali ndaweni inye nanini. Phakathi kobomi sisekufeni, singalufumana kubani na uncedo. Ingaba kukuwe Nkosi osiqumbeleyo ngemfanelo ngenxa yezono zethu na? Into the Lord's most gracious mercy and protection, we have entrusted our brother Phumezo, Dladla, Nongauza, to toil. And we now commit his body to the ground, earth to earth, ashes to ashes, and dust to dust, in sure and certain hope of the resurrection to eternal life through our Lord Jesus Christ, who died, was buried, and rose again for us. To him be glory forever and ever. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Neva ilizwi liphuma ezulwini lisithi bhala kuthi banayo abafi abafela enkosini kuthabathela apha, ewe utsho umoya ukuthi basikelele ngenene ukuze baphumle ekulalekeni kwabo kuba iyabalandela imisebenzi yabo. God will show us the path of life. In his presence is the fullness of joy, and at his right hand there is pleasure forevermore. Amen. Amen. Zanga ke ingelosi zingakhokelela eparadesi mphefumlo kaPhumezo. Banga abafeli bangeza kukwamkela, bakuse esixekweni esingcwele, iYerusalem entsha engunaphakade. Banga abavumi bengelosi bangakwamkela, bakuse apho uLazaro angasoze aphinde abe lihlwempu. Ngamana kabanokuphumla ngonaphakade. Amen. Amen. Nika ukuphumla Kristu kwizithaka zakho, zikunye neengcwele zakho, apho usizineentlungu zingasekhoyo, ungasekho singqala, kuphela ibubomi obungunaphakade.
nguwe wedwa ongonakaliyo, umdali nomenzi womntu. Thina siyakubuyela kwasemhlabeni njengoko wamiselayo mhla wawudala usithi uluthuli waye uyakubuyelela uthulini. Sonke siyakuphelela uthulini sileli kweli ngcwaba sivuma ingoma yethu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nkosi uyambulula umkhonzi wakho enoxolo May the Lord bless us and watch over us. May the Lord make his face shine upon us and be gracious to us. May the Lord look kindly on us and give us peace. Amen. Amen. Nkosi mayibenani.
sihlala phansi ke noma besifaka siguqile kodwa ngenxa yemeko siyayenza lo confession sihleli phansi esicwala nje umsuzwana phambi koThixo. Ngiyacela kole iminister bamkhamba singalivali nebalela cala elilala phakathi bangasifaka ngaphambi enkosi sithi cwala phambi koThixo sikhumbula sivuma izono zethu sicela uxolelo kwezono zethu ukuze ukona kwethu kanye impazamo zethu singabonanga ukuphazamisa lo msebenzi womzalwana wethu. Ngokunjalo naye simbeka phambi koThixo ngemithandazo yethu kwimpazamo zakhe azenzileyo ngexesha lobutsha bakhe nangexesha lobudala bakhe nangexesha lokugqibela kwakhe. uThixo amxolele ukuze amamkelele kuye. Thixo ongamandla onke, Thixo ongamandla onke makabe neceba kuthi asixolele izono zethu asigcine ebomini obungunaphakade ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sisifuna ukuthatha iDeuteronomy 30 verse 15 to 20. Khangela, ndibeke phambi kwakho namhla ubomi nokulunga, ukufa nobubi, ekubeni ndikubuyisele umthetho. Namhla kuba umthande uYehova uThixo wakho uhambele ngeendlela zakhe, ugcine imithetho yakhe nemimiselo yakhe namasiko akhe, uphile wande, akusikelele uYehova uThixo wakho kwelo zwe ungena kulo ukuba ulime. Ke ukuba ithe yajika intliziyo yakho, akweva wawequlwa, wanqula Thixo bani wabakhonza, ndiyanixelela namhla ukuba nobhubha kanye anikolulelwa ninzini kuwo mhlaba eniwela iYordani nisiya ukuwuma. Ndiqinisisa amazulu nehlabathi namhla ngani, ndibeke phambi kwenu ubomi nokufa, intsikelelo nesigalekiso. Nyula ke ubomi ukuze uphile wena nembewu yakho, ukuba umthande uYehova uThixo wakho, uliphulaphule ilizwi lakho, unamathele kuye ngokuba bubomi bakho nokululwa kweemini zakho, ukuze uhlale emhlabeni lowo awafunga uYehova ooyihlo Abraham noIsake noYakobi ukuba wokubanika. Isifundo siphela apha, isifundo sokuqala. Ndingolumko kanani. Ndizawuqale ndibulise
umfathi ngale nkqubo ngomngcwabo kaTata. Ndibulise ifemeli kaDladla kwaNongauza, ndibulise ii-colleagues zikaDladla, ndibulise abantu abalapha endlini ngegama likaThixo uMdali wethu. UDladla ndiqale umazi phaa ngo-71-72 ndandithanduza apha eKing, zithanda ukuya phaa kwaTata uMakhiwane ngexesha naphaa kaTata uGandhi. UDladla naye ndanelakhi loba ndimazi. Kwa uqala kwam umazi uDladla ubengumntu omaziyo umntu. Kokwabo kwakukho utata uthego lwam esenza ii-films. UDladla wayekwazi ukusingenisa noba sinamali akunaproblem. UDladla ndaqala umazi ke ngoko. Emveni koko ke wabefunda kwezakhe izikolo, nam ndifunda kwezam izikolo. Siphinde sadibana noDladla ngoxa sasebuya ebuya ngaphandle. Athi xa eqala ekuseni kunjani na? Nguye ke lowo xa unwabile awuzwele, uyakubulisa ke ngolo hlobo. Excuse me, uDladla ebengumntu ofana. Ndizawuthi xa ndi-analyza mhlawumbi ndithi ebenezimilo ezi-3. Esokuqala isesasekhaya, esesibini isesasesikolweni, esesithathu isesasesitratweni. Kwezi similo, kwezi zasekhaya, wabe uDladla enguye umninimzi, engutata wekhaya, engumgcini lusapho. UDladla ebeyiyo neNgonyama. Xa ndisithi Ngonyama ke ndithetha ububrave. UDladla ebeyiyo ingcogolo. Xa ndithetha ngobungcogolo ndithetha nge-flexibility. Kwaye kind-hearted. Kwezasesikolweni izimilo, noba sizawudibana, noba siza kwenza ntoni, eyona nto ibingamandla yi-punctuality. Ufumanisa uba uDladla idiscipline. Ufumanisa uba zonke ezi zimilo uDladla uhamba nazo. Ezasesitratweni ke zigutyungelwa zezi zasekhaya nasesikolweni. Ufumanisa uba uDladla ayingomntu ukhawuleza enomsindo, because ke zininzi into eziyendayo kwesi sesithathu sasesitratweni. But uDladla ebenguye lo mntu. Kwaye uDladla ebenobubele kakhulu kwiitshomi zakhe. Ingxaki uDladla yakho ebeyenze yakhe. uDladla ndikhumbula ngenye imihla endiboleka 1,000 rand. Ngoba andikwazi uyibuyisa. Ndimzimele siphaa kwaNtshinga, kanti undibhaqile ajikele ngam. Uba nje uzimela ntoni mfondini? Xa ungena yawunayo. Ndithi hayi ndinomjawujawu mfondini. Athi uDladla ke uyazi bona nje xa awuzokwazi usikhupha straight away from that. nee-chances zoba urayithe off zikwakhona. Uba uyazi xa ubone kumntu imali inobuyi nongabuyi ngenxa yeemeko zakhe. uDladla ndikhumbula nangenye imini udibana notata wam. Athi utata, heyi mfondini uyafana noxhego lam mani. Athi utata, tshiwo uthini ngolumko nawe. So ingumntu ezo zinto ke. Like uba ndisitsho ndisithi uDladla ebengengomntu wamlo. uDladla somprovokile uza kukucenga ahlale nawe phantsi. Hayi mafundini sikwenza ngolu hlobo. Ufumanisa uba ngoku ekwazi ukulwa kodwa ayonto aqala ngayo leyo. Angayenza ke xa ubona uba hayi usile ke ngokumqalile ke. Ndicinga uba mandiphele apho ngokuthetha
udlala njengoba esimtshiwo kwathiwa ke masikahlali isidala apha. Enkosi. Engasazi ukuba besirekhodiwe yobhishwari yakhe. Sibeke yonke imeko bazayithetha apha. But nevertheless, Dludlu gone too soon. According to me, but umeko zitsho the crowd, which I will take the whole day, the whole month, the whole year, get alive. Nevertheless, benamagama mathathu ndiwaziyo udibana kwam naye. Elusuthu bengumpaphatheli, eTanzania engumkhimbisi, eGuinea ke bekuthetha isiFrench apho aqale khona ukutreyina military under EPLA. EPLA ke bangayaziyo yi-apha better known. Gone too soon. Ayilindilanga umsisithonga yose. Theka ndifonele ekuseni ngolwesibili kuthiwa hey le ndoda ihambile. Nangoku alapho in terms of what is going on. I'm still lost. I'm still lost. Indoda ke le engafanelekanga ukuthetha very short time. As I'm saying, I'll take the whole day to thetha ngaye on different categories ngaye. As your research obituary, Phumezo Mandoi, Zibeko and the likes. Sihleli ke kunile Lesotho singawo baphapatheki. Prime Minister yakubona uNtombi yakuwa Jonathan. Basibiza ngamagama angaka. Singomabona bulawo. Singomabona bulawo. Basingomlapho. Back to South Africa, to Botswana, from Botswana, back to South Africa, Lesotho. Singanayo indlela. Siyakuzwa ufika usabelo. Better known usabelo phamba. Bayivula ke indlela. Sakwazi nathi ukweliphi for the very first time in my life. Naye lo, sawulende Mozambique. Sisiya ke Tanzania. I can speak. Talk the whole day with us. Gone too soon. Gone too soon. Share abakhulu bakhe. Imagine. Now I'm mdala kunayo, of course, age-wise, but yena ukuthiwa ukufa. Yena ukuthiwa ukufa. But nevertheless, zangiza zikubekiwe emfundini and tufuna ujana ixesha abafundisi and program sikubekiwe disciplinary zakhe apho besingenaa-roll calls. There was no roll call. He never went AWOL. AWOL is nothing else away without an official leave. Besingenayo loo nto. Sihlale ehlathini in the game reserve eTanzania as i-official isitsho i-game reserve not into abantu yokuvula isiphaza abosiphaza bengasivuna kanti ngamajoni aseTanzania ulijoni no movement only when it is given ngamajoni aseTanzania thethi ke ngelisuthu ebutswana besibizwa amaculo agrata already trouble. It was bad. It was bad. Still 400 kilometers away from the town in Edugwe. That is Botswana. Fortunately, in Lesotho, we started within the perimeters of the town. But strictly, no silly movement.
Not at all. Until we left. Went to his training, one of the best military training, he got it again. He was honored by the president, the then president, as again, Sakoture. He had a golden watch given by the man himself. Came out with flying colors, training yage, went back to Tanzania and waited for another call-up. So this is how short can I can talk about that. Ngenxa yexesha, COVID ifikele. And ifikile kule age group yam hayi ifikile COVID kakuhle. Ayindodla. Jabulela abantu bakuthi. Senabahlobo luntu senamhlobo ezweni njengomuntu. Nkosi. Molweni bafundisi no-bishop osezayo, all protocol observed. Ndithetha njengesikhulu. Ndinguntondo Dludlu. Igama elithi Roro ndalithiywa nguDladla. And the other siblings followed. Igama elithi Dladla lisisiteketiso. Igama walithiyayo ngabazali bakhe yayiNgu-Eric, yaba nguPhumezo mama wethu usizalwane. Tata ke yena ke wamthiya igama elithi Lisithi special boy. A special boy that resembles me, Nongauza. A special boy that resembled our grandfather. Our grandfather that my dad never saw. Kandi city never saw, sangambone sileqabukile because tatomkhulu wethu passed away utata in 8 months. Kodwa ke abantu bamxelela bathi kubantwana bakhe oyena mntana ufana notata wakhe uDladla. Lase lavele lo gama lithi special boy, because he resembled my dad, who also resembled me. Dladla ke bengumuntu quiet, kodwa kufunekanga umcapukise. uDladla ebengumuntu opunctual. uDladla ebengumuntu onediscipline. Nimane nibona ke apha esifotweni otata uSS Buzana, umama uNomalinde Buzana, family friends sasekhaya. uDladla ke zii-godparents zakhe ke ezi nezibonayo. Ndiye kwi-anecdotes endisazikhumbulayo njengomntwana. I know he was lazy much as he was disciplined. Wayengakwazi ukwenza iti apha kumadodana. Wayesibalisela ke ndihleli noPhumlani uba ukuze aphume kuloo nto, ngoba umama wayefuna iti eshushu, uDladla enza ubisi oludikidiki. Kwathiwa makayeke ukwenza iti, wabeke uyayeka ukwenza iti. A very kind and a very generous person. Oh, uDladla. Ngafika ngenye imini ndisithi ndibone uVuyiswa tshomi yami igqobhozile, inxiba inobs. Wahamba uDladla wayondigqobhoza kwaPalpharmacy ekhemist. Kanti uDladla uyaskipa kwinyanga elandelayo. Ngambuza umama, babekutheni uDladla zayondigqobhoza mama?
wathi mhlawumbi ufuna ukuthi kuwe bhabhayi ndakushiya wona. Wabuya ke uDladla ebhacweni. Another thing endiyikhumbulayo, ndisemncinci bedla ngonifunqula andibeke apha phezu kwetafile, and he would say mandiphakamise isandla ndithi one nation, aphendule ke yena ke athi one Azania. Ungene ke ubhuti Alfred sisenza ke loo drill ka-one nation one Azania, aphambane akwazi uba uzawuxela kutata ufundisa umntana ubunqobi, ngoba ngumntana lo umfundisa ezi zimanga. Angene ekitchen athi one nation, abaleke abesepasejini, ndithi ke mna ke one Azania Dladla. Wahamba ke uDladla wabhaca wabheka ebhacweni. Heyi, sahlukunyezwa ngamapolisa siseboarding school, kodwa ke abona abantu bahlukunyezwayo ngosisi wawo eRhawutini nootata. Ufike emisebenzini kufunwa uphumezo. But ke ngelakha wabuya ke uDladla. Just one anecdote endiyikhumbulayo ukubuya kwakhe. Kwenziwa ke itheko ekhaya. Wathi umfundisi owayephethe lo theko, kukho notata uRhabiya uDidi, a family friend of ours, nomfundisi uReverend Nqatha. Wathi uDladla bengunyana wolahleko. Utheke xa ephendula kwi-reply yakhe, bendicela ulungisa, andinguye unyana wolahleko, bendiyokulwela isizwe. Yaba yijoke ke loo nto leyo uba uphendule umfundisi kwi-reply yakhe uba beyolwela isizwe. Siyakumkhumbula ke uDladla ngobubele, siza kumkhumbula ngothando, siza kumkhumbula ngokusinakekela ke thina siblings zakhe nosisi wakhe. Nokuqhatha kwakhe ke usisi wakhe, ebesithi xa ebiza usisi wakhe my sister, amcofa amabele athi kwi-ATM for imali yepetrol. We will miss those things, Dladla, but we know ukuba phumle Thole, phumle Dlangisa, uphumle Qaqane, uphumle Mkile, kuba kaloku uthi u-SEK Mqhayi lo mmiselo wokufa masiwuqonde, lo mmiselo wokufa masiwuqonde. Enkosi. Mandithathe ithuba ndibulise uBishop Ebenezer Mhlali, Diocese of Grahamstown esiphantsi kwayo, ndibulise uRector, abefundisi, ifemili yabaNongauza, oThole, amathunzi, oogaba, izihlobo nezalamane, inkosi, ngegama elihle lomfela mongezi uKristu, amen. uDladla sizambiza ngolo hlobo, kuba besimbiza ngolo hlobo. Ngethamsanqa mna ndiligosa leparish elihlala kwa-1, 2 and 6, sikwisel A1 noDladla, so ndimazi kakhulu. Xa ndithanda izothetha kakhulu yinto yokokuba ebengumntu osoloko esemkhosini, emsebenzini, engekho. Kodwa the day mna ndiqhela umbona xa ekhona ezapha ecaweni, i-culture and tradition yapha kwatata Nongauza, njengoba bephangela away from here, xa bekhona bayokwenza umyalezo emagoseni, umyalezo ke ngumbulelo wenkonzo, ngabantu abanaloo tradition injalo. Ndimbone ngenye imini, it was 2017, esiemagoseni esenza umyalezo, wathi hayi nam ndikhona ndiyanikela enkonzweni, waqhuba njalo ke. Umyalezo wakhe ke ubusiza nosisisanele, inkosikazi yakhe. Sikhe samhambela phaya siyinqila ka-126 saya kwabo enzakele, simqhula ke sisithi hayi unoba funeka uhleli phantsi ngoku indoda iyakhula, ahleke loo nto ke.
Ndifuna ukuthi bantu bakwaNongauza uDladla ebesisityalo esibukekayo enkonzweni akanihlanjisanga wenze zonke into ezifanelekileyo. Xa sithetha ngaye sithetha ngomntana oqeqeshiweyo oqeqeshelwe inkonzo ebelutho. As I say, i-tradition yakwaNongauza ukuthi abantu xa beze enkonzweni beze bazokwenje njalo. Thina kaloku bantu bangamagosa sisi-administrators sijonga umnotho nezipho. So besisajonge elikhulu kuye, anilahlekelwanga nedwa, nilahlekelwe nenkonzo. Sibulele nosisanele unkosikazi wakhe uba bekungekho bantu phaa kwelaa khaya bakhona, bavule xa sifuna ungena phana, xa khona sivule singene. So uyiphilile inkonzo. Thina singu-St. John and St. Church siyamazi, asinaxhala ngaye, uyikhonzile inkosi kwade kwangumzuzu wokugqibela. Sibulela iintsuku ebesiphile naye, sambona wade wakwazi waza nasenkonzweni. Ebehlala phaa ngasemva uyawuhlala namantshontshwana akhe ehamba phaya. Siyabulela kakhulu, silahlekelwe nathi sithi akuhlangani mihlanga. Enkosi. Abo bakwaziyo ukuma beme ngenyawo over to umntu ozosifundela i-tribute kamama uDladla. Thank you. Losing a husband as special as you are has left my heart aching. It's broken in two. No words can describe all the grief and the pain. I would give all I have just to see you again. But you are with the angels. But for now I can wait, for I will meet you again. Dear, besides heaven's gate. Until we meet again, those special memories of you will always bring a smile. If only I could have you back for just a little while, then we could sit and talk again, just like we used to. You always meant so much, and always will too. The fact that you are no longer here will always cause pain, but you are forever in my heart until we meet again. Mandithatha ithuba okokuqala ke mandiacknowledge protocol ecawa ngoba xa sengena basemkhosi nandizokwazi uphinda ndibuye back. Ubishop Dlala, uarchdeacon wale ngingqi, ndiyabulisa ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Ndimele apha ukubiza izithethi zasemkhosini, kodwa phambi koba ndenze loo nto mandi-acknowledge i-senior officers zethu ezilapha phakathi kwethu, i-warrant officers. Kodwa ndifuna ngokodwa uacknowledge umphathi wethu phaya kulaa base kuthiwa yi-ASB Eastern Cape, apho u-warrant officer Nongauza ongasekhoyo obesebenza khona, umphathi ke osiphethe sonke phaa, uKenneth Ngcongo ukhona lapha phakathi kwethu. Izithethi endinazo apha zibini kuphela zasemkhosini. Emva koba ndibize zona zawuphinda ndibuyisele intambo kumfundisi. uKenneth Ngcongo oza kuthetha njengomphathi ka-warrant officer Nongauza obesebenza phantsi kwakhe, benguKenneth Peter ozawuthetha njengesihlobo sakhe. Sizawuthatha ke ithuba ke ndingakhange ndibase ixesha, ndinikezele ke uKenneth Ngcongo eze ke ngaphambili.
mphathi nkonzo, ndivumele ndithi nqanga neentsiba zayo, okanye ndivumele ndithi ke all protocol observed in the military and non-military. However, allow me to extend the greetings to the family of Scar, because Mr Nongauza, I called him Scar because I met him in 2011. By the time I was the second in command or a deputy in the Army Support Base Eastern Cape, by now known as Dludlu. When we interacted, the first time he saw me was normal greeting and know each other. However, he's the first person, even in this group, who invited me for an evening drinks and outing. Then I did go there. When we interacted, I realized that this man actually is patriotic. Lento yokuthandazwa uyayiphila. Time went by. There were recruits that were to lose contracts, they were training. They were too young. I felt bitter and I engaged Pretoria that I've got post here. This recruits were translated. Really, I won. About 6 of those recruits were saved from the street and they were translated and employed. Some of them was the first one to come to me and he appreciated that which I did. Then due to that, he won my heart that this man is not only talking, this man means what he says. He lives for what he says. And furthermore, this man meditated Nyanos. I think God taught him the value of the truth, because Nongauza and we just no, thank you, who closed. Then for that reason, he earned my respect. Because I told him one day that I'm prepared personally to be confronted by truth than to be convinced by lies. He was one of those people who will come to me and tell me the truth as it is. I think God plowed a seed in that mind. And then now, he was running NPF and public funds. At some stage when thousands and thousands of rands in the base, the soldiers' wives were unemployed. Imagine now Lomama with the indoor. Ehamba maybe was 6. Ibuye maybe was 6 Samala. Ushelapa Lomama. Lord Yamkalas Ushlapa too much. Where's Sabon? Sa proof, but no. Aba, Mama Pangalepa, the kitchen, Batlin, Batin, Batin, Holima. Lord, we appreciate that no. Besides maturity, this man, if there is something in community, he will stand for it and he will fix it. I knew him. Then thereafter, I had to take his ideas further. As I talk to you now, by the Flaymaker, whereby I said to I convinced Pretoria that let's employ the children, the siblings, the dependents
of the soldiers and employees. 14 wives, spouses and dependents are employed as bakers, each getting at least 5,200 a month. Children there, to avoid them beaten by Nyaupe in the street, they are cleaning, they're cutting the grass, and so forth. And I'm giving them 3,200 out of club funds. These ideas were the ideas of Nongauza. Now, they're not proud because I wanted Nongauza to come back as a reserve and to solve the chaos as RPR. Unfortunately, death took him. I think that poet, Umbovane, owayithi kumampingu nina libehle njengamsinyela nakuhlahla kuhambe eli libehle njengamsinyela. That poet uJP Solilo owayithi mthandwa abantu mthandwa esizwe wayithi ngubani nebhongoto zakwabo ngubani uneqhaya zakwabo uyoba injongo zelikhoyo nokujwayela kugama. Last paragraph that poem wayesithi mthandwa abantu mthandwa esizwe ithethe lenkosi makuthosele kuwe mayekuweni bephezulu zivuyiswe ngayo sakho unquote. Imam Nongauza is in that category. Understand, he is one of those who settled everything and went exile for justice. But he lived that philosophy and idea until his last day. Understand, he comes from Christian family. We're all had. However, again, apha kusemaXhoseni uxolo mfundisi andishumayeli qha ndiyasathuza ukuba ngaba utsimane kagaba ndawucirha amazulu avulele kwehla ikwenkwezi yayo inkobe kuhulusha wasana gaba wathi kuza abelungu abanebhayibhile ibhayibhile iye kwimali uba yinyani loo nto leyo loo nto ithetha uba ngaba nasezulwini ke abantu kwisiXhosa bakusho uba yinyani ukuba ngaba xa ufunda mshumayeli mfundisi ukuba ngaba weza uyesu emhlabeni esezulwini ezawuthembisa isithembiso amazulu sovuko loo nto uba ngaba ke nabantu abamnyama babandakanyeka sesithembiso uba yinyani endishoyo loo nto ithetha uba ngaba ngenye imini ophinda buye Fundisi, not a good speaker, you know that, but I was born and bred children were silent. Who have ill up, yeah, I'm a toro by Sahab. Hey, no follow, I'm a toro by Sahab, and this is an immense up. Surprise, the dog, hey, my daughter. God was the last show. With my daughter, long follow. My daughter. I'm my dear. Father, you start with the car again, my dear. Yehova Thixo wemikhosi ujongile nakule inhlango yomhlaba ukhona sinikela kuwe solufefe sithi lamlela kufa asinayo indlela yokunqanda i-Afrika namhlanje iqhawe komhlaba namhlanje kuthi magama uqihosha ubomi lapho
intombazana yakwamayekisi linkingilikhaya liyothethelela amasahleli lwezantsi emhlabeni liyothethelela amajoni aleli lizwe lase-Afrika. Ya ke wena usashiyekileyo wenza ntoni na? Wena usashiyekileyo uthini na ngemfazwe sakufeyisileyo? Zuhambe Nongauza, zuhambe Dladla, ubeke isizwe somntu omnyama, zukhale uqamatha, uthethelele ukuze asixolele ezantsi emhlabeni. Utshilo ezwini lakhe wathi izibetho zizakwenzeka, utshilo ezwini lakhe wathi uzakuya asithathe ngabanye sihambe siyojoyina kuye. Hlambulukani bantu bakuthi, yilwani nijonge phambili, niqinisele, ze nikhonze uThixo, ningayeki. Don't cease to pray, because the time is near. Who am I? Who am I? What do I need to say to the nation? Don't cease to pray. Don't cease to pray. The time is near. Hamba Dladla, hamba Thole, hamba Thole leNgqondo, usikhonzele nabo tatomkhulu bakho. Sikhule kusithiwa kukho umntu ongoxhekilanga, ususibuyisela kuye. Ndikhumbule eteketisa kwireyido kwakusithiwa yireyido Xhosa ngelo xesha, but bendiyincinci. Ndifuna ukuthuthuzela ifemeli ndithi kuwe Magaba, uzuqala asizimakade kulo mhlaba, sizile size ngepurpose, sidalelwe into yoba sizoseva uThixo esikhonzayo. Ngexesha efuneke sihambile ngalo, funeke sihambe ngoxolo. Zungalili usole, unyanzelekile into yoba hambe. Ebekuzele emhlabeni ibhola ishiyeke nabantu abaphilayo emveni. The program director, Bishop Tlale, and all the religious ministers present here, Mrs. Domizanele Patricia Nongauza and the Nongauza family, the officer commanding Army Support Base, Eastern Cape, Colonel Vusumzi Ngobo, members of the military community, ladies and gentlemen, and all protocol observed. As I've been introduced earlier, I'm Colonel Peter. I've been a close friend and a colleague of the late Dladla Nongauza. And we had a long comradely relations as we grew up together here in Zwelitsha as young boys and doing all the naughty things that young men do. However, those relations were solidified when we joined the liberation struggle under the auspices of the Pan-Africanist Congress of Azania. And we also became members of the Azanian People's Liberation Army, and which we joined in Tanzania. However, when we came back from exile, it was with joy that we joined our families back, as most of our comrades had lost their lives in the course of the struggle, especially during those trying times. In 1994, we integrated into the National Defense Force, and we also served our country with zeal and diligence. Especially my late comrade Dladla. He also, as it was illustrated earlier here, how he had served in different capacities within the South African National Defense Force until he retired gracefully in 2020. Dladla was a kind person who also maintained a permanent smile across his face, and his warmth, laughter, was a hallmark
for which he was known for and loved. And he was also a man with high moral principles, integrity, and humility. I want to conclude by saying that those special memories of you in our lives will always make us smile. If only we could have you back for just a little. Then we could sit and talk again like we used to do. You always meant so much to us. The fact that you're no longer here will always pain us. But you are forever in our hearts until we meet again. Usapho luka Nongauza, sithilalani ngoxolo, akwehlanga lungehlanga. I thank you. Sahlala phezu kwalo
ukuthi uvukile kwabafileyo, ngiyabona uyanandulela uyakwelasekalile, nombona khona apho. Yabona ngiliphelele, iphumeka msinya incwadini, ilokoyika nokuvuya okukhulu, bagijima bayakubikela abafundi bakhe. Kaloku xa yakubabikela abafundi bakhe, wathi thu uYesu wabahlangabeza esithi, vuyani. Bezake bambamba ngeenyawo baqubutha kuye, aze athi uYesu kubo, musani ukoyika, yivani. Kubatyela abazalwana bam ukuba baye ekhalini, bobona khona apho. Yivangeli kaKrestu le, mabulele kuKrestu Thixo uyise osidalileyo, uThixo nyana osisindisa asihlangule ezintweni zonke, uThixo umoya oyingcwele ungcwalise, umomeleze igqwetha lethu, inkosi nomdlisi wobomi. Amen. Masihlaleni phansi. Ndiyabulisa kumfundisi uXole nomama uNoncedo, umama uNoncedo in absentia, uma egulele ukukhulu. Ngelapha usisi Lulama no-Ayanda bayazi loo nto, nobaba uNongauza. Ndiyabona ekuqaleni kwempotlezi. Asithe uYesu wasibabala baNongauza basethwala. Nam ndizawulala emveni kwaleso. Kwaye ndasichazisa isizathu phakathi. Ndibulise kwichaplain ubawo uDenis. Siyabulela uDenis. Ubumele uhleli apha, khawuye uzohlala phana. Ngoba ndiyayazi ukuba unelayisensi yabatha lapho, umfundisi uthi apha usigcinele aba bantu bakaThixo basemkhosini, bagcinwe nguwe emphefumlweni. So thank you for your services. Nalapha kuPhumezo, what you have been doing. Xa ndibulisa kuwe chaplain, ndiyacinga uba ndimele uba ndiqhithe ukuba lo ophethe isandla eSouth Africa, i-SANDF, umama uNosiviwe Nqakula, linina lethu apha eHoly Cross. Elaa joni elikhulu phantsi komongameli, linina lethu. Loo nto I must mention it because we are very proud of you. Ndibulise ke ngokunjalo our Archbishop of Cape Town and the Metropolitan of the Anglican Church of South Africa. La Cathedral yase-Cape Town, Mrs. Malunga, Ayanda, intombi kamfundisi, ligosa lapho, intombi kamfundisi Nongauza. So the Archbishop is here, or Bishop here, with all the prayers, not Bishop Joshua. They are with our MD of the Cathedral Parish in Cape Town. Would you say our Dean in absentia and the very Reverend
family. Ngiphathela njengoba Nongauza, the priestly family, imibuliso evela from the 57 parishes zale diocese and the 180 clergy esisebenza nabo in these 57 parishes. Ndibulise-ke u-Archdeacon Lawrence Mzwana, the rector of St. John and St. Chad, the Archdeacon of King Williamstown East, uSister Sipho nabantwana, members of chapter in their different portfolios, spouses zabo and the honorary carers, abafundisi and their spouses, abemva bangemva balapha, our ecumenical partners, amagosa ali-parish yomzikatshato ngcwele, ndibulisa usapho lubekekileyo noluxabisekileyo kule diocese, usapho lukabawo uAugustine uNongauza, umfundisi wethu ongasekhoyo, nomfundisikazi wethu ongasekhoyo, umama uFlora. Bulise-ke oTholo, oNdlangisi, bedibene-ke nabakhozi babo bonke. Bulise nalapha ongasekhoyo unyana kamfundisi Mr Phumezo, commonly known as Dludlu, uNongauza, kunye nonkosikazi wakhe amshiya ngasemva uMagama, nomntwana wabo uSipho. Eshiya athi nalapha ngasemva uHawi, uSisilulama, Bheki, uThuthuzela. Soloko ekhona apha in our choir, uSis Ayanda, uMrs Malunga, itsho ndikhumbule nomthunzi ongasekhoyo, ebengusibani wethu sonke ngenxa yokutshata lentombi yomfundisi. Ndibulise bonke abakhozi nezihlobo ngokobubanzi bazo. Indlu yenkosi, amagosa karhulumente, the business sector, iimanyano zediocese amanina, uBernard Mzeki, AWF, uSt Mary Magdalene, the Diocesan Youth Guild, uSt Agnes, the Diocesan Waters, St. Vincent, St. Barnabas and St. Stephen. Usapho likaYohane notshato ngcwele apha ekhaya, usapho lwediocese, nabaphuma kwidiocese of Cape Town and Port Elizabeth, nezinye idiocese ezirepresented apha. Silibulise nonke bantu bakaThixo balapha, different political parties ezilapha phakathi kwethu. Silibulise lonke ngokwezihlalo zenu egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Zifikile izindaba zokuba ubawo Eric Phumezo Nongauza uswelekile. Ngoku asinawuphinde simgole, simpethe nangengqiniba okanye simbambe ngezandla okanye sithi hayi, ngoba has passed on, uhambile uye kwakhaya kubo, ephuma kwikhaya lakhe, ephuma kwibandla le-church militant, esiya in the church triumphant in the eternal paradise. Eyokuhlala ke ngoku apho uThixo aphelele khona wonke, uyise, unyana nomoya wengcwele, eyawaluswa yimvana imkhokhelele emanzini awaphuma. Uthe kwakuphathwa uArchdeacon xa esethi unyana kaFader Nongauza uAugustine uswelekile, yandibuyisa umva yandisa kuDisemba 2002,
xa bendisamkelwa nguye apha kunye nomfundisi uMtlobo namakhosikazi abo, sadibana ke as families nabantwana babo. Athi uBishop David Russell emveni kokundibilisela phaa athi, Ntlali unethamsanqa ube uzawuphahlwa ngala maxhego wabafundisi abazawuthi bahlale khona. Umandi ke as a bishop ngathi uministry befundisi neentsapho zabo zonke. So ndiyabulela kakhulu ke uYesu to be here, ndibe khona egameni lika-Augustine, ndimbeke kunye naye unyana. Ndiyabulela uba ndimbeke kunye nomama uFlora, simpeke unyana. Ndikhumbula uncumo lwabo, their great humility and love. Ubona nje Archdeacon siyathandaza. So siyabulela kakhulu Thixo. That was a gift ebenawuze ithathwe mntu, iyawuhlala kuthi ke ngamaxesha. Umazwi ke kaPawulos ongcweleyo kwileta yakhe yesibini phaa eThesalonika, ndithi kuni ndinibulise ngaloo mazwi, mayibe lubabalo noxolo kulo oluvela kuThixo Uyise nonyana wakhe uYesu Kristu. Silapha kule nkonzo sokubulela igalelo nobomi bukaPhumezo Nongauza uthole uDludlu. Silapha sokunika uThixo umbulelo ngento ebeyiyo yena uThixo nento ebeyiyo usapho lwakhe, first utata umfundisi Nongauza nomama uFlora neebrother neesisters zakhe, nento ebeyiyo apha emzini akhe kunkosikazi wakhe nalo mntwana uThixo apha abaphe yena kunye nabakhozi bethu. Apha sizowunika umbulelo ngomntu ebengumyeni kaMagama, utata kaSipho, ubrother wabantakwabo, ubrother kaWawe uLulama, uBheki uNtuthuzelo no-Ayanta Mrs Malunga, nabo abonyana bakamfundisi uNongauza esebehambile kweli lizwe. Into ebeyiyo lo mfana ekhaya njengoba senditshilo ekerikeni kaThixo. Yabazi bonke abantwana bakamfundisi Nongauza, noba yintombi noba ngunyana, banehumility, bathobekile. They are soft spoken, bane-respect. Naye befika ezinkonzweni engekho apha kukwaya azihlalele phambi. Nenkonzo yakhiwa ngabo, nantoni eyenziwayo ebendibalisela kugosa kunye nomfundisi uba noba bakude noba bakufutshane, kodwa they are generous to partner with God in his mission ukuze umsebenzi wakhe wevangeli ubheke phambili. Sizowuyaleza kwimphefumlo wakhe uYesu waseNazaretha ebeyinkosi nomsindisi wakhe. Silapha kuzokubeka lo mzimba ngesidima. Sibulela nobukho bukaChaplain nenkonzo eseyenzile yokuqala no-Archdeacons wakhe. Size nelizwi lentuthuzelo kolusapho lukamfundisi. Bathi xa bemshiyile umntakwabo engcwabeni, beshiya umyeni, beshiya umntwana esithi utata uhambe. Kodwa ligoduka olusapho lwakaNongauza lihamba namazwi athethwa ngabantu nale nkonzo ibathuthuzele bakwazi ukomelela. Kule vangeli kaMateyu ongcwele chapter 28 verse 1 to 10, umvangeli uMateyu uyasibonisa
ukuba uvuko kwelabafileyo sisipho sikaThixo eluntwini, ngakumbi kwabo bakholelwa kuye. Esi sipho sovuko uThixo asipha abantu bakhe sikhokhelwa ngumngcwabo. Kuba kumngcwabo apha sixelwa ngumngcwabo kaYesu, engcwatywa nguYosefu waseAramatiya noNikodema, uze ulandelwe ukuvuka kwelabafileyo nomngcwabo. Amatshetshi athi haleluya. Ize ke levangeli yoluvuko ilandelwe ukudana kwe-chief priests zakwaSirayeli namalungu ekhawunsili akhona xa bebona uba uYesu uvukile kwelabafileyo, bathi kwii-guards zabo, hambanothi ubiwe uYesu, ubiwe ngabadisipline babo. Sebelibele ukuba ingcwaba balivale ngelitshe elikhulu, sebelibele uba bebesamekile ukuba nomlahlekisi angaphumi. uMateyu kuyibhala le vangeli ukuze abantu bebephila ngexesha lakhe lika-80 to 85, ngexesha amaKristu ebetshutshiswa ngawo, ibhalela into yokuba mabomelezwe lelibali lovuko. Njengathi we are locked down sikule coronavirus, u-state president uzama usindisa ubomi, and usindisa ubomi bekhala somashishini into yoba we are not making money, kodwa ufuna usindisa ubomi. Athi ndizake ndivale iiveki ezimbini, kodwa kule veki ezimbini ezivaliweyo uThixo uyaphila, akavalelwanga. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Zaye zinto funeka ziqhubeke. God is not locked down. Nobody can lock down God. Akavala abantu, kodwa akavalelwa uThixo. Yile nto ibibhida these Pharisees and these Sadducees, into yokuba uvuke njani lo mntu? Hayi, hambani sigadi niyotsho ubiwe. Ulenski kwincwadi yakhe ayibhalileyo, The Gospel of Matthew, uthi uThixo wathoba ingelosi yakhe yehla okombane. Uyayidramatiza uMateyu ukuthi kwabakho inyikima. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Yaze le ngelosi yazowulengisha on the stone. Yaze le ngelosi yabuya umva, yathi yawugqiba yalikhulula elitshe apho belilokwe khona, lavuleka ingcwaba. Haleluya. uLeski elingcwaba belengavuleli uYesu aphume, kuba belengenamvalela ngabantu. uThixo akavalelwa ngamanje. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Nto nje le nkonzo ibilungiselelwa oMariya, oomama aba bebeze bezoqhola uYesu, and ilungiselelwa nooPetros nooYohane bakwazi ungena kweli ngcwaba, ukwenzela uba xa bengene engcwabeni babona neempahla zokufa ebebotshelelwe ngazo zisele phaya, bakwazi ukuphuma babe ngabangqina ovuko, bathi ingcwaba lihambaze, the empty tomb, and the Lord is not in the tomb. Haleluya. Endikibonise ngokuphandle kuba ekufeni uThixo uyangenelela, abonisa amagunya akhe namandla akhe. Nento yokuba uYesu ukoyisile ukufa namandla okufa. Yathi ingelosi apha komama, zintle injongo zenu uba lizoba lapha lizobona uYesu. Kodwa ke yazini le nto akakho uvukile apha ngoku njengoba benixelela
ngosuku lwesithathu ndizawuvuka. Izani bona apho bebekwe khona. Ithi xa igqibela le vangeli ithi banobaxelela ke abafundi babo, kutsho uYesu ngokwakhe, uba bakudibana nam eGalili. Waze ke ngoku oomama bangena engcwabeni noPetros noYohane, baphuma bebona lehambazi engcwaba, bangamangqina ovuko. Uba ngenene laa nto beyithetha uba kusuku lwesithathu uyawuvuka idalekile loo nkonzo. uLeonardo Boff kwincwadi yakhe ayibhalileyo, Christ the Liberator, edibene noLensky, bayangqinelana ukuba ibiphilile le nto kwengcwaba livuleke ukwenzela into yokuba oomama aba abapostile babapostile bedibene noYohane noPetros babe ngamangqina ovuko ukuze xa bengqinayo uba inkosi yabo ivukile kwelabafileyo, akwazi amatshetshi ukubhala iprayer book yabo. Bathi lo Yesu uvukile kwelabafileyo, waba yintloko yabakholwayo nentlahlela yabo balele kufa. Ngoko ke uvuko kwelabafileyo sisipho sikaThixo eluntwini. Uvuko kwelabafileyo is the fulfillment of the prophetic word of the risen Christ. Ukuhlaba lengelosi ngombane ikhatshwa yile bubukho bukaThixo emhlabeni ezokuthi intervene kwimeko yokufa. Ezigadi bekuthiwa mazigadi bangavuki lo mlahlekisi zawa ngobuso zisoyiswa kubuqhaqhawulo bukaThixo, bengcangcazela bawa ngobuso bangathi baswelekile, be-unconscious, be-powerless, be-motionless. Kodwa amandla kaThixo abonakala uba angaphezu kwamanje, angaphezu kwayo zonke ezo human efforts zokuba banqande ukuba angavuki lo mlahlekisi. Le nto yazalisa imvumiso chapter 2 verse 4 ukuba uThixo ongamandla onke esegadini kaYosefu wahleka awubona ukuba aba baFarisi and the chief priests ne-council yeSanhedrin ukudana kwabo kwafana nokuhleka kukaThixo kwaze kwanyibilika igama xa ufunda kwimvumiso 46 verse 6. Ngoko uvuko bazalwane nani bodade sisipho sikaThixo eluntwini nelisinika ithemba. Sithi silile inyembezi kodwa sisasazi into yoba Phumezo akafanga, Phumezo uhleli, noPhumezo uvukile. He is in eternal paradise. Nenkonzo bekuyo yobujoli egada uba zingahlasela, bakhusele ilizwe, bakhusele nathi ukuze sikwazi ukulala ebusuku, which is a great ministry from God. uYesu sevuka kwelabafileyo apha naye phambi babethelele emnqamlezweni wayivusa intombi kaYayiri, wathi intombi yavuka, yavuka kwelabafileyo. Kwalo Yesu wamvusa unyana womhlolokazi waseNayini, yajika ifuneral yayiphatha. Kwalo Yesu uvuswayo namhlanje kwelabafileyo kule vangeli kaMateyu ongcwele wamkhwaza uLazaro eginywe kukufa esengcwabeni 22 feet underground, wathi Lazaro phuma, waphuma esongolwe ngempahla ezithondela, wathi mkhululeke imiyekano. Olu vuko libonakele nakwitestamente endala
apho kubonakala umprofethi u-Elijah wayephethwe kakuhle leli khaya. Xa efika wafika egqiba ukusweleka lo mfana weli khaya. Waye-upstairs naye wafika wazomhlala umprofethi phezu kwalo mfana wamphefumlela waze lo mfana wavuka. So uvuko ngamandla kaThixo ngokuthi umuntu amdalileyo ethe wahamba ekholwa kuye akwazi ukumnika isipho sokuphila. Thixo wahleka wathi bendicinga uba nonyana wam ndimgqibile. Kukho inkonzo enkulu endingayiboni kunyana uyenzi ngelaa gazi lakhe nezinto zendizixolela. Ngala manzi aphuma ecaleni lakhe xa ixonywe emnqamlezweni nehlanjwa ngawo amanzi amhlophe. Olu vuko kwelabafileyo nabalandeli bakhe bawuvuka kwelabafileyo badlula. Lo msebenzi wokufa ukuvusa abantu kwelabafileyo ngumsebenzi woMthetho Ongcwele ozukileyo. Ngoba ubawo obadalileyo ubanika ubomi bokutsha, abanike nomzimba wovuko. Aze uYesu waseNazarethe abe ngumalusi wolusapho luvuke kwelabafileyo. Athi aboluse abo bantu kunye noFather Augustine noMfundisi uMthobo nabanye. Aze uMoya Oyingcwele umdlisi wobomi abanike ubomi bakhona aphinde asithuthuzele nathi sisaphila. Umfundisi Nongauza ke wathi esebenza kwezi radio stations wazikhethela wamvuthixo mbizi. Waya kwikhansili waya nakubefundisi bakhe yade yokufika loo nto kubhishophu. Waze ke wabe ke uyapristwa yalikhaya eli elabapristi noobhishophu nabafundisi. Apho kule ncwadi yokuqala yeDeuteronomy ithi uthi uMoses kula masibali, khethani ento zimbini qha. Khetha ubomi okanye ukhetha ukufa. Umfundisi uAugustine wakhetha ubomi nabantwana bakhe wabakhulisela ebomini. Inkosi yoxolo mayibe nabo. Wabazalela ebomini wabakhulisela ebomini. Uthi uMoses, khethani intsikelelo okanye nikhethe isiqalekiso. Umfundisi uAugustine nomama uFlora nabantwana bakhe bakhetha intsikelelo. Inkosi yoxolo mayibe nabo. Yazi bezempe zam zobubhishophu zithengwa ngululapa kunye nomama uFali walapha ezweni. Bazithenga phaa phesheya bazibhose bazithumele. Ibhishophu inxibe kakuhle abazi uba uhambe noNanseka nomama uFali. Kaloku bakhethe unesa phesheya. Bakhethe unesa phesheya. Ndazi uba bazawubuya kuba ilizwe likhululekile. Kudala sithi buyani. So aba bantwana usisayanda xa ndiseKapa ndiphaa kwaAyanda Institute emzini wam hlale khona ndonwabe ebantwaneni bakamfundisi ngoba bakhetha ubomi. Ngoba uThixo ubomi, uThixo akakho kufa, uThixo ubomi is the sun that never sets. uThixo uYesu is the sun of righteousness. Babubomi bayintsikelelo. Kaloku xa usebomini izolo wasebomini namhlanje uzawuba sebomini kaloku nakwixesha elizayo. Uzusinde nasekufeni kwesibili. Kuba sonke sawufa sonke nabangakholwayo
Kodwa into ezakwenzeka sawuvuka sonke nabangakhona. Then aba bangakholwayo bagwetyelwe ekufeni okungaphakathi. Bathe bebefe besenkomeni bavukele in the eternal paradise. Belinde ukuza komzi omtsha, the New Jerusalem, ukuze bangene kumsitho wemvana, the wedding feast of the Lamb. Ilizwe liyathetha, linengxolo eninzi. Ilizwe litshintsha into ezininzi, line-transformation. Ilizwe sibona ukwehla kwezinga lamasiko nezithethe, the cultural norms. Ilizwe sibona ukuba kukhula values of the kingdom of God and the body of Christ. Zihla ngumlambo, abantu abazibambanga. Abantu babambe ubusela, babamba ukureyipha, babamba ukubulala abantu. Ngomso ndizabe ndingcwaba intombi kaMfundisi uGawu ebuleweyo. Abantu baqhekeza, bathi sebeqhekezile bamosha yonke into baphinde babulala. Ungazi uba babulalela ntoni, imithetho elishumi isithi awuyi kubulala. Andazi noba le nto yenziwa mhlawumbi idemokhrasi okanye sithi human rights, kodwa kukho i-deterioration of cultural values and the values of the kingdom of God. AmaKristu athi uYesu awubajonga nelukhaliselo ehlabathi, athi uYesu leyityuwa ehlabathi. Ndifuna ukuthi ke siyabulela ndiqale kubantu akuqala ngabantwana kuba ndiqale ngabantu abakhulu. Siyabulela uFather Augustine nomama Flo nabantwana babo noPhumezo noPhumezo amkhonza uThixo emkhonza nasemkhosini kude kufike ixesha lokuphumla kwabo. Sibulele kuwe ke magama nge-support ministry obunayo. Amajoni ayafana nathi, umsebenzi wabo u-24 hours. Kuba kaloku awuzowugada ilizwe kanti ulalo nexesha lolala, ngoba uzawuthi ngoku lele izigebenga zingene. Uthe upresident xa uqala le lockdown wathi majonam masingene emfazweni, wathi majonam lizalwa nento engabonwayo ehlasela abantu base-South Africa, ivirus ayibonakali. Hayi uDelta lo yena ubhokile, uthi uzixela sengaphakathi abhele seyinyumoniya azenzele ebomini babantu. So ke ndifuna ukuthi siyabulela uThixo ngeministry kaPhumezo. Sithi tutwini lapha kumajoni ase-South Africa. uThixo aboneleze. Silicelela impilo kuba nakwezi zibhedlele niye nacelwa kuba niyokufaraga amanesi nincede noogqirha through your ministry. And siyayibukela loo nto and siyabulela uThixo ngayo. Uthi ke uDavid kulendlumiso befunda apha, inkosi ngumalusi wam andisweli lutho. nguYesu izolo, nguYesu namhlanje, ihamba nguYesu ngomso. Makafumane ukuphumla nokuPhumezo in the hands of the Lord Jesus Christ. Kude inkosi ihlale naye ibe yimini yomgwebo, imhlangule angene kumsitho wemvana in the eschatological Jerusalem, abe part of the inauguration of the new world. Sithi ke thina amaXhosa makahambe ke aye koyise othole ondlangisi oqhaqhayo ukuze afumane ukuphumla kubo.
nokamkrwaqule nomfundisikazi wethu umama uFlora thanda umyeni wakhe uba uAugustine lithi ke ethanda nathi nanjengonkosikazi kumele kogulo khulu ndiqinisekile umama Nongauza ngemnesi qinisekile uba bebekufutshane nolama no-ayana ngebemnesi bathi khawume ecaleni wena mntakwethu sibe sineso sisi Thixo ke anigcine nani bendizoze St John St nobele chaplain inkosi igcine protecte kuzo zonke izibhayisi and ndiyabona nasemaphepheni uncipho yakho ukuncipha ikade kuthiwe John libulela ifemeli yakhe okanye kuthiwe amapolisa abulele usapho iphelile ayibona emaphepheni inqabile because urhulumente ubone makafake abefundisi azawutshintsho xa enentlungwana aye kumfundisi kuye kuthixo makube kuzulu nembeko namandla negunya kusemaphakathini simaphakathini amen